Salut les amis, merhaba bikom f'had le vidéo jdid, kantmenna tkounou koulkom bkhir wala khir. Alors, f'had le vlog inchallah ghadi tchoufou hwijat zwinat, de nouvelles technologies, mohim plein de choses, ma ghadish nhreq lkom chnou ghadi tkoun f'had le vidéo. Kima ktchoufou ana dayra li gon walik ra le brd bzaf, ra le mot dial le brd kayna 1 degré tal 2 degré. Normalement khassou ykon tlj, mais a ce qui paraît ghadi tji f'had l'ayam. وكوا كعباد الله وميته بالبرد. شوفوا شوفوا هاد لي دكاع ما دايره ليها الكوغي باش نقدر نلونسي الفيديو. نتمنى تكونوا كلكم بخير وعلى خير وبصحه جيده. توحشكم بزاف بزاف. عرفت واش غبرت عليكم شويه ولكن هاني رجعت لكم بواحد فلوق جديد وفيديو جديده. ونتمنى تكون تعجبكم وما تنساوش ديروا جيم وكومونتير وتبارطاجيو لا فيديو وما تنساوش ديروا ابوني وتفعلوا الجرس باش يطلع لكم كاع لي فيديو ديالي. مهم تمنى هذا الفلوق يعجبكم ونقول لكم ا تري بيانتو بور فلوق جاي. هنا كاين لي بيسي ديال هذوك لي جيمر. شوفوا غير ليكرون دايره ب 500 اورو. اجيو نشوفو لونيتي سنترال. لونيتي سنترال ب 1099 اورو، مليون الصرف. هانتوما كاين تاني هاد ليكرون هدا 500 اورو. لونيتي سنترال هادي 1500 اورو. يعني واو، شو شوكي، جامي جو بوغي نبيي ان تخوك كام سا بوغ دي جو كوا. مي بون كل واحد وفين كيبغي يحط فلوسو. هاد ليكرون داير 826، شوفو شحال طويل. يعني tu te poses tranquille dans ta chaise confortable et tu joues. عندك dimension 360 degrés. هانتوما شوف. Non mais c'est incroyable. خرجوها جديدة. Je sais pas, je vous connaissez هادو. Normalement tu mets le téléphone à l'intérieur ou كتلقي شي فيديو كيبان لك en 3D. Mais هادي بحال الشكل ديالها مي جديدة. يعني كديريها tu te connectes à ta télévision ou à ton boîtier. و كتلعبي ها هما المانيطات ديالها. يعني كتلعبي بحال هكا تشوجو. صراحه طرو ستيلي. ها نتوما كي دايره. جو بونس لو بري جيساي دو فوار لو بري. اه وي لو بري ها هو 349 اورو. صراحه رخيصه بحال هاد لي لونيت هادو. ان فيت سي كوا لور سبيسياليتي. Déjà, je pense qu'ils diront ma bine 169 euros, 220. Leur spécialité, c'est que de 1, ils sont stylés, ou de 2, qu'ils tout cool le moussika. Yani, quand tu les mets, qu'ils ont le moussika. Je vais vous montrer. Oui, je vais les essayer. Déjà, j'entends la musique. Comme je suis même à la musique. Magnifique. Déjà, ils sont stylés. Pourquoi elle danse? Mais là, il y a trop de musique. On va essayer de mettre les lunettes le micro, mais je ne sais pas si on va entendre ou pas. Je ne sais pas si vous entendez ou pas, mais bon, je fais un essai quand même. Mais putain, j'adore! J'adore! En fait, quand tu as compatibilité Bluetooth, yani, tu as connecté les écouteurs, le téléphone, ou attendez, nous récompensons le son de la partie Hadi. Yani, le musique est centré que sur tes oreilles. Yani, ماشي بحال une enceinte Bluetooth ou la 4 semaines. Non, rien que les 4 semaines, le musique, yani, n'importe qui. Et là, quand tu me jettes, il y a des semaines, je suis wahedak. Sinon, pas du tout. عندكم ثاني الاوتونومي ديالو هو 3.5 اور. عندو ثاني ان ميكرو انتيغري. يعني الا بغيتي تهضر في التليفون غادي يسمعك بنادم. يعني غير تهضر با بيزوان دو ميتر دي زيكوتور او ان تروك. وصراحه لو سون ديالهم ايلي تيلمون كلين. نو مي جادور. واعر واعر بزاف. 169 اور لقيت جونغ جالاكسي زد فليب 5G. جونغ بحال لي تيليفون دو يا جو سي با جونغ 20 ans. J'ai le bikri, quand j'ai fait mon dernier saut. Je crois 949. Wesh, il est magique. Regardez. Hada.
هذا كي سوبلي بحال هكا انا نوري لكم يكوت 2020 اورو يعني انكور بلو شير كو ان ايفون نو مي سي شوكون كو ماشي نوريكم شوفو اون ديغا ان ليفر tu peux l'ouvrir بحال هكا et tu peux le fermer بحال هكا non mais حقلو داير 2020 euro parce que en fait on dirait deux téléphones à la fois quoi. Il est magique. Chauffe. Les petits boîtiers, tu sais que tu as fait mon langue. En fait, c'est des. Je suis un smith. Caméra et je vous explique en plus détail. Je suis Alexa. Et en fait, c'est des boîtiers. Les, par exemple, tu dis. Ou quatre goulis, genre. Oui, mets-moi cette musique ou là. Rappelle-moi que je dois aller chez le médecin demain, des trucs comme ça. Ou il y a quatre rappeler, quatre goulis, quatre rendez-vous du médecin demain, ou là quatre allumer la musique, mohim, elle t'aide. Sauf que quand il y a un inconvénient, yani, par exemple, si tu demandes à Alexa, elle va te faire les doigts. يعني لما كانتش عندك ديجا لانستالاسيون ديال دوك الضوا ولي il s'éteignent غير en comme ça genre ou là en tapant là en faisant comme ça avec les doigts يعني impossible انها انهم لي لوميير يطفاو يعني derrière le fait انه tu vas l'acheter il y a des installations les خاصك ديريهم يعني ماشي غير uniquement par exemple هاجي غادي تشري 25 اورو غادي تقول ليها وي اليكسا اي طامو لي لوميير غادي تطفيهم لك نو سمحوا لي هي اون انستالاسيون ديغيغ افير باش يكون كلشي هو هذاك الوغ كاينه تاع هاد لا مارك اليكسا هادو لي بيتيت 25 اورو كاين هادو 100 اورو 70 اورو انسويت كاينين تاع جوجل كروم بوك هاما كاينين هاد جوج هادي دايره ب 100 اورو حتى هي الصراحه هما Ils servent à quelque chose. Voilà, comme je vous ai dit, il y a une installation à faire derrière. Les Apple Watch, je ne sais pas si vous les connaissez. Il y a une Nestlé KF1, il y a une Hadi, il y a une fleur rose ou fleur noire. Les prix d'elles ont très bien. Il y en a qui disent à partir de 329, mais ça doit être vers les 500 euros. Un tuma, un anoreko. Quand tu dois faire la cas, vous faites ça. Attendez, je vais essayer de l'ouvrir. Il y a le Wi-Fi, la 3G, il y a 87%, il y a. Je vois la lumière torche. Sarah, je ne sais pas trop l'utiliser parce que j'en ai pas une. Mais elle qu'est-ce qu'on joue. Ça dépend des gens qui veulent acheter pour faire du sport ou pour n'importe quoi. C'est le meilleur casque, les Khrjat Sony, qui est dit 349 euros. C'est en fait réduction de bruit. Tu actives la réduction de bruit. Je sais pas des explosions tu ne vas rien entendre yani غادي تسمعي غير الموسيقى والصراحه لا كاليتي ديالو elle est juste sublime واحد لو سون اللي كيطلق واعر mais bien sûr faut avoir un très bon téléphone yani خاص سوا يكون عندك شي ايفون ولا شي سامسونج دو بون كاليتي ان dernier cri باش يصدق لك فهمتو parce que sinon الا كان عندك je sais pas un Huawei ou là un Infinix صعيب Le son, yani, parce que de base, le téléphone m'a créé un très bon son. Yani, il a jeté le casque à 400 euros, presque 400 euros, ou dirait un mauvais téléphone, ça passe pas. Mais nous voyons qu'on a d'autres écouteurs Bluetooth, ils ont 200 euros, sinon tu as Sony. Tu as une réduction de bruit. La particularité de l'eau, il y a qui m'a fait chauffer, tu as placé la main yani, derrière. و كيوقف كتوقف الموسيقى وكوجا شي واحد وبغى يهضر Thank you.
لكم بعدا الثلاجات كدير 2399 يورو يعني قريب 2400 يورو. ان فيت لا بارتيكولاريتي ديالها شنو هي بلاش نوريها لكم بعدا اون اونتي، ها هي كي كتجي ها نتوما كتجي كبيره. ان فيت لا بارتيكولاريتي ديالها شنو هي، هي ان فيت باغ اكزومبل كتحلي بوغ فوار لي زارتيكل لي زارتيكل اللي عندك في الثلاجه ديالك كتحلي نورمالمون tu ouvres بحال هكا باش تشوفي. الوغ كو لا شنو tu vas taper deux fois هكا وكتشعل الضو في الثلاجه باش توريك لي برودوي اللي عندك. يعني ان فيت هذه مزيانه للناس باغ اكزومبل جو سي با كيكونوا رجال ولا دراري ولا ميم دي فام اي دي في دي في جوغ كتشق لك دي فوا كتبغي غير تحلي الثلاجه وتشوفي شنو فيها. يعني ما كتكونش شي حاجه اكزاكت باغا تاخديها ايوا او ليو دو اشاك فوا حل سد حل سد تخسر الثلاجه ولا جو سي با غادي تجي هنا كما كتشوف هنا دابا الظلام غتشو توك دو فوا وهانتوما لي برودوي ديالكم. صراحه هادي تصلاح للشعب المغربي مي بون لي تيرمون كاين هاد الستيل هذا يعني كتحي وحده وكتجي كديري هكا لافاتور كتخرج من هنا وكتصلحي يعني تري رابيد ماشي بحال داك المصلوح اللي كان عندنا بكري واللي كان كيحرق لينا كلشي. هنا كما كتشوفوا مع القيم طابله مع القيم كلشي الناس ما عندهمش الوقت يعني كلشي جاي غير يصلح ويلبس حوايجو ويمشي للخدمه. الوغ غنوريكم الشكل الاخر هذا ب 160 اورو كما كتشوفوا هنا فيه كاباسيتي تاع الريزيرفوار كنقول لكم فيه 0.9 لتر ou qui ou jet yani qui se fait ça en une minute réservoir amovible ديالو نوريكم مصلوح اخر ها هو هو هذا. شوفوا كيفاش صغور كما كتشوفوا زوين هذا هو البواتي ديالو فين كيديروا الماء فين كيسخن بلا ما كيشعل وكتجيو ثاني هنا في هذا الفلور كتجيو وكتشوفوا هكا هذا كيكون بعيد بلا فاتور ديالو ولكن هذا كتجي كتصلحي عادي مي في كو صغور في ساعه تقدري تصلحي كيصلح مزيان. شوفوا هنايا ها هما كاينين بليزيوغ كاين هذا في الزرق كاين هذا في الكحل كاين عاوتاني هذا الثمانات هذا باغ اكزومبل 199 هذا باغ اكزومبل 129 الصراحه بخي تخي كونفينابل يعني رخيص اي واحد يقدر يشري هذا 99. انا نجي نوريكم شي وحدين صغار ها هما شوفوا هادو صغيورين كيديروا ما بين 60 حتى 100 ها نتوما شوفوا هادو هما لي مينياتور ديال المصلوح هما كاينين حتى هنا بيت جو برو ايرو 9 كدير ب 479 و ايرو 8 كدير ب 329 فريمون هاد لا كاميرا بور لي بيرسون لي يفون دو سيرف اي ناج بور لي بيرسون لي كي فواياج كي فون بوكو دو سبور هادي c'est la meilleure pour leur vlog. Ou dédicace l'Ilyes ou Mehdi qui aimerait les micros qu'on a nos malades de caméra parce que moi ils font beaucoup d'aventures micros qu'on a nos malades GoPro Hero 9 ben je suis sur Rubéa dédicace les gars.